Lelo pa Nyasa VoiceBox olemekezeka a Kamlepo Kalua akudandaula kunena kuti anzathu achipani cha Malawi Congress Party machokedwe anu kuchoka ku nyumba yachifumu ya Kamuzu Palace mumzinda wa Lilongwe simunachoke bwino, kuti kumeneko zinthu zambiri zawonongeka. Ndi iwo akupempha apolisi kuti onse amene akukhudzidwa ndi kuwononga katundu wa boma amangidwe ndipo akayankhe milandu yosiyanasiyana. Ndi matamvetsera Kamlepo Kalua ndipo akamaliza mwizolowezi musangoletse choncho mutiwuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Morning. Kamuzu Palace ku Lilongwe. Yawonongeka ndipo. Kuwonongekeratu kwa mazina ukati uone muntu ndukumva. Isimachitisha manyazi zomvesa chisoni. Kamuzu Palace, a protected area, aliyese sangaloweko pamakhala 24 hours or 24-hour guard regarding the place. Koma kukhala si choncho. I've never seen this in my life. Even ku America anthu amachitana handover. Umasizi ngati zimene taziona kuno ku Malawi choyamba mbiri yathu. Ndeno ndikupempha police inspector general amene mwangolowa kumene Ruhanga, can you take an action quickly? Those people should be arrested, brought to book to account for their actions, and let the arm of the law at least deal with them. Musachedwe ayi ndiponso anthu onse muwatenge kuti alipire ma expenses wonse amene awonongeka ku State House, alipire mazi, alipire china chilichonse, alipire. Ngati sizitero yaende kuti will do something terrible to them. Koma Inspector General Police chonde mwamange anthuwo, bring them to book and let them face the law. Chifukwa si bwino kuwononga State House like that. Tose timalepera, sindi kuti woka amene alepera. Professor Peter Mutharika analepera 2020. Sana siye zizonse kunali bwino clean. Tose timalepera. Dr. Banda analepera koma sana wononge State House like that. And ndani wina Joyce Banda analepera koma sana wononge State House like that. Ndeno Zachirendo Aruhanga, Inspector General Police chonde gwirani ntchito yanu papa. Anowerukaira responsible for administration achayima for operations. Tatenga nipo mbali apapa. Tatenga nipo mbali quickly. Anthu awa should be taken. Aliyesa amene makhala ku State House maina awo tili nawo. Aliyesa mwabwerese akakonze nyumba za kuyuza ma expenses awo. Ngati alibe ujene drama mugulise all properties awo, and also akhale mndende kuti pakhale phunziro. We should not be afraid just because nyumba ijanamangira Central Region. Central Region is Malawi. Malawi cannot be Malawi without Central Region. Cannot be Malawi without Northern Region. Cannot be Malawi without Eastern Region and Southern Region. In the Tosen Malawi, a proper action must be taken. And this also must be shown to my head of states in the SADC region. Kudu Malawi, ku Lilongwe, Kamuzu Palace, zinapangika ndi east. Pamena police analipa gate kumaonerera zinthu zimene zimaonongekera. Former Inspector General Police must be brought to book, must be taken to account for that. The Deputy Mwanga must be taken to account for that. Mapensioner wonse akhale seized kuti tikonzere maujena. Awanagwira ntchito yachabe asalandireso ndrama ina iliyonse paka kufa kwawo ya boma. Ndrama zonsezo tikonzere Kamuzu Palace kuti chimene awononga aina akhale phunziro kuti in future pasakhale zimene zozo. Amtarika, a professor chonde, take an action on this, and we need an action now. No delay for this, because this is too much. Vandalizing State House like that,
kupaka nditu bibi all over. No, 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 no. That should be not, that shouldn't be entertained. Chonde, chonde, chonde. Anthu ife timapemphera. Ndekupemphera kwathu kukhale ngati kumene kuko. Ayi, indeed. Ayi. Good morning.